Rosalie. What if you breed again? Mi a go nyam it. You sure? Yeah. 'Cause I see a baby. Well, that's good to you. I don't want you near me. Well, mi nuh want no more baby. Yuh don't see seh time hard. But you can afford it. You do TikTok and you begging. And the man want baby. Make it be three pickney. Well, sorry. Mi nuh want a baby. Hello.